Well, today's our second last night together. Dzisiaj mamy ostatni wieczór razem, przedostatni wieczór razem, przepraszam. And I think some of you were here this morning. I widziałem was tutaj niektórych rano. And we had a very special service. Mieliśmy tu szczególny wieczór, poranek. And then we went for lunch. I'll be tired as well. I'm mixing up everything. Mieliśmy dobry lunch. Lunch? Lunch? Jest to co? Polish. Mieliśmy dobry obiad. Wake up. Zbudź się. Tak jest. Well, before we keep doing any more mistakes, we are going to pray. Zanim zrobimy jakiekolwiek pomyłki, pomódlmy się lepiej. Let us pray. Módlmy się. Our dear Lord, Nasz kochany Ojcze, we are so glad that we can come before you tak jesteśmy zadowoleni, że możemy przyjść przed Ciebie, and that we can meet together aby spotkać się razem, to learn from you, Father. aby uczyć się od Ciebie, Panie. You have taught us wonderful things Nauczyłeś nas cudownych rzeczy during the week, w ciągu tygodnia and we have seen Jesus i widzieliśmy Jezusa in such beautiful w ways. taki piękny sposób. Thank you, Father, Dziękuję Ci, Ojcze, for the gospel. za Ewangelię, Will be the science that we will study throughout the eternity. gdzie będziemy mieli możliwość jej studiowania przez wieczność. And dear Lord, we pray that tonight Bo prosimy Cię, abyś dzisiaj wieczorem, you will teach us, abyś uczył nas, and that Jesus will be exalted before us, aby Jezus był wywyższony wśród nas and that our love will be drawn to Him, i byśmy byli przyjęci Jego miłością, and that we humans a my ludzie may not receive any glory. nie otrzymalibyśmy żadnej chwały. For all honor and glory belongs to you. Dlatego, że wszelka chwała i dostojeństwo należy się Tobie. In Jesus' W name, imieniu Jezusa. Amen. Gerhard was an Adventist To był adwentysta. who used to work as a coal porter. On pracował jako kolporter. But when the Second World War started, Kiedy wojna się zaczęła, II wojna światowa, he was conscripted into the army. on został powołany do wojska. And eventually he found himself I znalazł się into the body that went to conquer Russia. i on się znalazł w tej części armii, która zdobywała Rosję. He was part of the German army. On był częścią niemieckiego wojska. And he belonged to the group that used to build bridges I on należał do grupy, która budowała mosty. in order for the rest of the army to be able to move along. Żeby wojsko mogło się przedostać do przodu. But when Gerhard entered the army, Kiedy Erhard po prostu dostał się, zgłosił he do made tego wojska, a covenant with God on uczynił takie przymierze z Bogiem, that he would not bear arms. że on nie będzie nosił broni. And so when he received his gun, I kiedy on otrzymał swój pistolet, he went and threw it in the water on wziął i wyrzucił go do wody and went to a local carpenter i poszedł do takiego miejscowego stolarza and asked him to make for him one of wood. i poprosił go, żeby mu zrobił podobny z drzewa, z drewna. He painted it black On pomalował go na czarno and put it on his sack. i włożył do swojej pochwy. And that's the gun that he carried all through the Second World War. I on ten pistolet przenosił przez całą II wojnę światową. This man Ten człowiek served the Lord in the midst of the worst conditions. służył Bogu w tych najgorszych sytuacjach życiowych. He was obedient to God. On był posłuszny Bogu. Even when some generals tried to court-martial him. Nawet kiedy pewien generał chciał go po prostu postawić przed sąd wojenny. And eventually, A w końcu he was the man that God used to był człowiek, którego Bóg użył, to save many of his own comrades oszczędzić albo wyratować wielu swoich przyjaciół, żołnierzy, that hated him. którzy nienawidzili go. One day, Jednego dnia his feet were frost-beaten. jego nogi były zmarznięte przez mróz. He could no longer walk, On nie mógł iść dalej. and he was left on the side of the road. I on został zostawiony na poboczu drogi. He was going to be allowed to die. I on postawiony był, aby umrzeć.
zrobić. And he prayed to the Lord I modlił się Bogu, do Boga. and said, God, Powiedział, Boże, you promised that you would look after me throughout the war. obiecałeś mi, że będziesz się mną opiekował podczas tej wojny. And I promised to my children that I would come back home. I ja obiecałem moim dzieciom, że powrócę do domu. And now they've left me here to die. A oni teraz zostawili mnie tutaj, abym umarł. Could you please heal me Czy proszę, możesz mnie uzdrowić, so that I could keep, fulfilling my duties? abym mógł dalej pełnić swoje obowiązki. In the morning, Rano he woke up obudził się, and his feet were healed. jego stopy były uzdrowione. He saved many Jews. On uratował wiele Żydów. He would go ahead of the SS On szedł przed SS-manami. and warn the Jews living in Polish villages and other villages On szedł i ostrzegał polskich Żydów w wioskach i innych wioskach, to get out and go into the bush and hide. aby uchodzili, schowali się do lasu. One day, Jednego dnia the SS got a number of Jews SS złapało wiele Żydów and shot them, i zastrzeliło ich. and they asked him to bury them. I poprosili go, kazali mu zakopać ich. And he found a couple that were alive. I on znalazł tam jedno małżeństwo, że żyło. And so he waited for the SS to leave, A więc on poczekał, żeby SS-mani odeszli. and eventually he took them to a village. I on ich wziął do wioski z powrotem. And they were nursed back to fullness of health. I on dbał o nich, aby doszli do zdrowia z powrotem. One day, Jednego dnia they were eating, the battalion, the general and the leaders of the battalion were eating together. Jednego dnia ten sztab wojskowy jadł kolację czy jakiś posiłek razem. And the general, who was his friend, I generał, który był jego przyjacielem, asked him, zapytał go, Gerhard, Gerhard, what does the Bible say co Biblia mówi, regarding the Führer? jeżeli chodzi o Führera, That's Hitler. o Hitlera? And he became very nervous Wiecie, on bardzo był zdenerwowany na momencie. because he knew exactly what the Bible said. Dlatego, że on wiedział doskonale, co Biblia mówi na ten temat. And so he looked at the general Popatrzył na generała, and he said, will I speak as an army officer, czy ja będę mówił jako oficer niemiecki, or would you give me the freedom to speak as a Christian? czy dasz mi wolność mówienia jako chrześcijaninowi? And the general said, no, you are free to speak. I on powiedział, tak, jesteś wolny, abyś mówił. We are eating here, this is a private meeting. My tutaj jemy w tej chwili, to jest prywatne spotkanie. I give you 2 hours to speak. Daję ci 2 godziny, abyś mógł mówić. And he took them to Daniel chapter 2. I on zabrał ich do Księgi Daniela, rozdział 2. And he showed them in biblical I prophecy pokazał im biblijne proroctwo. how it was impossible for Hitler to conquer all of Europe. Jak to jest niemożliwe, aby Hitler zdobył całą Europę. And he said to the general, I powiedział generałowi, this war is already lost. ta wojna jest teraz prawie już jest zgubiona. One of the majors Przegrana. stood up Jeden z tych, wiecie, oficerów powstał. and he said, I'm going to court-martial you Ja postawię się przed sąd wojenny. because you've spoken against the Führer. Dlatego, że ty mówisz przeciwko Führerowi. And the general looked at him Ale generał popatrzył and he said, shut up. powiedział, zamknij się. You know that I gave him the freedom to speak. Wiesz o tym, że ja mu dałem wolność mówienia. And therefore he's under my protection. Dlatego, że on jest teraz pod moją ochroną. And then he turned to him I odwrócił się do niego. and says, could I have your Bible? Czy ja mogę mieć swoją Biblię? I says, of course you can have it. A on powiedział, tak, oczywiście. In 1 month, Przez cały miesiąc. that general read all of the scriptures. Ten generał czytał całe Słowo Boże. And then one day he called him into the office Zawołał go do swojego biura. and he said, Gerhard, Powiedział, Gerhard, here is your Bible. tu jest twoja Biblia. We will need to retreat soon. Wiesz, słuchaj, my będziemy niedługo musieli się wycofywać. Could you please start saving fuel Czy mógłbyś zaoszczędzić trochę paliwa? so that when the retreat time comes, Kiedy ten rozkaz powrotu nadejdzie, we will make it all the way back? musimy powrócić z powrotem. And he did. I on to zrobił. And all of his battalion I cały jego batalion. was the only one who was able to make it by truck to Germany. To był jeden batalion, który na tym ciężarowym samochodzie mógł wrócić z powrotem do Niemiec. Eventually they handed themselves to the Americans I oni w końcu się poddali Amerykanom. and they were judged accordingly. I oni po prostu zostali osądzeni według właściwego sądu. Gerhard had not seen his family for 3 years. Gerhard nie widział swojej rodziny przez 3 lata. And he was wondering how they had gone. I on zastanawiał się,
Jak oni sobie dali radę? As he looked at his city, Kiedy patrzył się na swoje miasto, there was no building standing. nie było jednego budynku, który byłby cały. It was completely bombed. Wszystko było zbombardowane. He went to his apartment On poszedł do swojego bloku, or to the street where he lived, na tą ulicę, którą mieszkał. and the only building standing Jedyny budynek, który został, was where his apartment was. to tam, gdzie jego mieszkanie było. His apartment had not been broken into, Jego mieszkanie nie było, nikt się nie włamał do niego. and all his furniture was inside intact. I wszystkie jego meble w tym mieszkaniu były tak, jak on zostawił. Eventually they met with his wife, I on spotkał się ze swoją żoną w who końcu, had gone to live in the forest która poszła i mieszkała gdzieś w lesie with a family. z rodziną. And of all the women of the area, A wszystkie kobiety w tym terenie, she was the only one who was not raped. to była jedna osoba, opowiada, która nie została zgwałcona. I read this story in a book entitled Ja czytałem tą książkę pod tytułem A Thousand Shall Fall. Tysiące powinni. Dear friends, Przyjaciele, when our life becomes one with the life of kiedy Jesus, nasze życie jest złączone z Jezusem and Christ comes and dwells in i us, Chrystus mieszka w nas, the Christian life chrześcijańskie życie takes a different turn. zmienia się kompletnie. Life becomes beautiful. Staje się piękne. It's not easy, To nie jest łatwe, but beautiful, ale pięknie. full of peace and joy. Pełne pokoju i radości. Tonight we are going to learn Dzisiaj wieczorem nauczymy się, that it's not enough for us to have Christ living in us. jest niewystarczające, aby Jezus żył w nas. As Jesus took us upon himself Tak jak Jezus wziął nas do siebie and became one with i us, stał się jednym z nas, then Christ participated in our life. wtedy On uczestniczył w naszym życiu. Now, Teraz God wants each Christian Bóg chce, aby każdy chrześcijanin, in whom Jesus lives, z którymi Chrystus żyje, for us to participate in Christ's life. żebyśmy my byli uczestnikami Jezusowego życia. Because the ultimate objective of the gospel Dlatego, że ten największy, optymalny, prawda, cel Ewangelii is to restore to jest odrestaurować the image of God in his children. obraz Boga w Jego dzieciach. God wants to undo, destroy Bóg chce zniszczyć everything that Satan has done in the human race. wszystko to, co szatan zniszczył w ludzkiej rasie. And he will do it I On to zrobi, if we are willing jeżeli my wyrazimy zgodę, to enter into the experience abyśmy weszli w doświadczenie of taking hold of the life of Jesus. i uchwycimy się życia Jezusa. In the book of Matthew, chapter 11, verse 29, W Ewangelii Mateusza, Jesus says to us, Matthew, 11:29, 11 rozdział, 29 wiersz. Ewangelia Mateusza 11, 29 czytamy: Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, że jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. in that verse, W tym wierszu there are two steps, są dwa kroki, or three steps actually. albo trzy. We come to Jesus, Przychodzimy do Jezusa, we are joined to Him, my się łączymy z Nim and the next i experience następne doświadczenie is that we now are going to learn to be like Him. uczymy się być podobny Jemu. God wants to have children Bóg chce mieć dzieci, that are like są Jesus, jak Jezus, but He cannot do it ale nie może go zrobić, until we are first joined with Christ. dopóki nie połączymy się z Jezusem. And that's what we learned last I night. tego się nauczyliśmy wczoraj wieczorem. We learned that we must die to ourselves Nauczyliśmy się, że musimy umrzeć dla siebie and be joined with i być Jesus. połączeni z Jezusem. Now that Jesus Teraz Jezus, has the control of our lives, On kontroluje nasze życie. He now takes us into a lifelong experience Teraz On bierze na nasze życie, które trwa, of becoming like Him. żeby podobne było Jego życiu. Just imagine Wyobraźcie sobie the awesome promise tą niesamowitą obietnicę.
given to each one of us. daną każdemu z nas. That if we remain in Christ, Jeżeli zostaniemy w Jezusie, God will have us in the likeness of On Jesus. uczyni nas na podobieństwo Jezusa. In Matthew chapter 10 and verse 25, W Mateusza Ewangelii 10 rozdział 25, Jesus repeats this truth. on powtarza tą prawdę. Ten 25. 10 rozdział 25 wiersz. Wystarczy uczniowi, aby był jak jego mistrz, a sługa jak jego pan. Jeśli gospodarza Belzebubem nazwali, tym bardziej jego domowników. What an awesome promise. Co za niesamowita obietnica. Jesus says Jezus mówi, that the objective of a disciple obietnicą albo celem ucznia is to become like his teacher. to się stać podobny jak jego nauczyciel. And it is the same of a servant. I to jest tak samo ze sługą. The servant's objective is to be like his master. Sługa chce być jak jego mistrz. And Jesus is speaking there of the Christian life. I tutaj Jezus mówi o chrześcijańskim życiu. The objective of the Christian experience Doświadczenie chrześcijanina. is to become like Jesus. Jego celem jest stać się jak Jezus. Sometimes I speak with people Czasami rozmawiam z ludźmi and they say to me, i oni mówią mi, oh, that person is difficult o wiecie, ta osoba jest mi trudna, because he is growing old. dlatego że on się starzeje. But in the Christian life, Ale w chrześcijańskim życiu it should be the opposite. powinno być odwrotnie. The older we grow, Im starsi robimy się, the more like Jesus we should become. my powinniśmy być bardziej podobni do Jezusa. And the longer our life is, Im dłuższe nasze życie jest, the more traits in the likeness of our Savior should be developed. tym więcej, prawda, charakteru tych cech Jezusowych powinny być w nas rozwiniętych. Amen. Amen. What is our objective? Jaki jest nasz cel? To be like Podobny być do Jezusa. Jesus. Jak jest? Amen. Halleluja. Chwała Panu. 1 John chapter 2 and verse 6. Pierwszy Jana, list apostoła Jana, 1 John chapter 2 and verse 6. rozdział 2, 6 wiersz. Czytamy takie słowa. Kto mówi, że w nim mieszka, powinien sam tak postępować, jak on postępował. What a wonderful verse. Co za wspaniały wiersz. It says that if we are in Jesus Mówi, jeżeli jesteśmy w Jezusie and Jesus is in us, i On jest w nas, then we will walk as He walked. wtedy będziemy chodzić tak, jak On chodzi. I remember when I was little, Pamiętam, jak byłem mały, my son was little, przepraszam, mój syn był mały. he used to even walk the way I walked. Nawet on chodził w podobny sposób jak ja. When I'm relaxed, I tend to walk a little bit like that. Wiecie, kiedy tak próbowałem, wiecie, chodzić na boki, And one day one of my brothers jeden z moich braci said to me, powiedział mi, have you noticed Jonathan? czy zauważyłeś Jonatana? That he walks like that? Czy on chodzi tak właśnie? And he thought he was sick. Ja myślałem, że on jest chory. I said, no. Nie. Have you noticed how I walk when I'm relaxed? Czy zauważyłeś, jak ja jestem zrelaksowany, jak ja chodzę? And he went, wow, yes. O tak, mówi. He's just copying you. On po prostu kopiuje cię. Unconsciously, Nieświadomie. my son was walking the same way I walked. Mój syn chodził w podobny sposób jak ja. And it should be the same with us and I to Jesus. powinno być z nami podobnie, jak, jeśli chcemy naśladować Jezusa. In John chapter 13 and verse 15, W Ewangelii Jana 13 rozdział Jesus tells us, Jezus nam mówi wtedy, 13:15, 13 rozdział, 15 wiersz, czytamy takie słowa. Jezus mówi, albowiem dałem wam przykład, abyście i wyczynili jak ja wam uczyniłem. the life of Jesus, Życie Jezusa it's given to us as a gift. jest dane nam jako dar. When you accept Christ as your Kiedy Savior, akceptujesz Jezusa jako swojego Zbawiciela and God the Father justifies you, i Ojciec Niebieski usprawiedliwia Cię, He actually gives you the life of Jesus. a tak naprawdę On daje Ci życie Jezusa And He treats you i traktuje Cię. as if you have lived that life. I On traktuje, jakbyś Ty żył właśnie tym życiem. But the life of Christ Ale życie Jezusa fulfills another purpose. wypełniło jeszcze jeden cel. It is an example for us To jest przykład dla nas, that we żebyśmy my have to copy.
byśmy Go naśladowali. You see, God speaks a reality Wiecie, Bóg mówi o rzeczywistości, by declaring you righteous. deklarując Cię, że jesteś sprawiedliwy. But now, through the Holy Spirit, Ale poprzez teraz Ducha Świętego, God will make that reality teraz On uczyni tą rzeczywistość, that He has spoken to, o czym On powiedział wcześniej. and that no one sees Nikt nie zobaczy tego, into a reality that everyone will see. Could you repeat? Because Into a reality yeah, I know, but can see. that everyone will see. I teraz wszyscy zobaczą tę rzeczywistość, którą Bóg już widział wcześniej. And so, dear friends, Tak, przyjaciele. we are to copy the pattern. A więc my naśladujemy przykładu. We are to follow the example. My naśladujemy ten przykład. In 1 Corinthians chapter 11 and verse 1, 1 Koryntian. the apostle says, talking about his own experience. 1 Koryntian? 1 Corinthians 11:1. 11 rozdział, 1 wiersz. Mówi o swoim doświadczeniu. Bądźcie naśladowcami moimi, jak ja jestem naśladowcą Chrystusa. Who did Paul imitate? Kogo apostoł Paweł naśladował albo imitował? And he was so closely imitating Jesus On tak bardzo imitował albo odbijał Jezusa, that he could say to others, że mógł powiedzieć innym: imitate me, naśladujcie mnie. follow my example, Idźcie za moim przykładem. because I am following Jesus' example. Dlatego, że ja naśladuję Jezusa jako przykładu. What an amazing confidence of the apostle. Wiecie, co za niesamowita pewność apostoła. He had come so close to Jesus Christ On tak się zbliżył do Jezusa Chrystusa, that he was following the example of Christ. że on naśladował go we wszystkim Jezusa Chrystusa. And his own life Jego własne życie became an example stało się przykładem of what Jesus was like. tego, jak jest przykładem życia Jezusa. So when people saw Paul, Kiedy ludzie widzieli Pawła, they actually saw the life of Jesus represented. tak naprawdę widzieli Jezusa, którego on reprezentował. What an amazing experience. Co za niesamowite doświadczenie. But what is even more amazing Ale i nawet więcej to jest tak cudownego, is that that experience że to doświadczenie is available to all of us. jest dostępne dla każdego z nas. Amen. Amen. In the book of 1 Peter chapter 2 and verse 21, W pierwszym liście apostoła Piotra, pierwszym First Peter, wait a second, I think it's 2 Peter 2:21. Let me just check. No, let's go to Philippians 2:5. zmienimy Filipian, Philippians 2:5. drugi rozdział, 5 wiersz. Takiego bądźcie względem siebie usposobienia, jakie było w Chrystusie Jezusie. Paul says, Apostoł Paweł mówi: let the same mind pozwólcie tej waszej umysłowi, that Jesus had jaką Jezus miał, dwell in you. aby mieszkało w was. And then he describes for us I wtedy on opisuje nam the experience of Jesus doświadczenie, jakie Jezus przeszedł, as an example jako przykład for us to follow. dla nas, abyśmy naśladowali. So it is the privilege of the A Christian więc jest to przywilejem chrześcijanina, not only to be joined with nie Christ, tylko połączyć się z Jezusem, but actually to enter into an experience ale również wejść w to doświadczenie, of imitating the life of Jesus odbijając życie Jezusa and growing into His likeness, i wzrastać na Jego podobieństwie. becoming like Christ. Stać się tak jak Chrystus. This experience is spoken of in the Bible as sanctification. To doświadczenie często opisane jest jako uświęcenie. It's a theological term. Jest to teologiczne sformułowanie. And sadly, it has been heavily misunderstood. I na nieszczęście jest bardzo źle zrozumiane. And many had turned this experience I wielu po prostu zmieniło to doświadczenie into self-righteousness and works. w własne usprawiedliwienie i w pracę. In 1 Thessalonians chapter 4, W pierwszym liście apostoła Pawła do Tesaloniczan, 4 rozdział, verses 3 and 4, 3 i 4 wiersz czytamy takie słowa.
Taka jest bowiem wola Boża, poświęcenie wasze, abyście się powstrzymywali od szlachetństwa, aby każdy z was umiał trzymać swe ciało w czystości i w poszanowaniu. What is the will of God for us? Jaka jest wola Boża dla nas? Our sanctification. Abyśmy byli uświęceni. What is sanctification? Czym jest uświęcenie? Sanctification is the work of God in our lives To jest praca Boża w nas. of drawing us away from the principles of the world To jest wyrwanie albo oderwanie nas od tych zasad tego świata into the life of Jesus. i wprowadzenie nas w życie Jezusa. Because it is impossible Dlatego, że to jest niemożliwe, to serve Christ żeby służyć Chrystusowi and to serve the world. i też służyć Bogu światu. When you chose Kiedy my wybieramy, to accept Christ as your kiedy Savior wybieramy Jezusa jako swojego Zbawiciela and to surrender your life to i Him, poddajemy swoje życie Jemu, you chose to die to the world. wy wybieracie umrzeć światu. But now God Ale teraz Bóg will do a work in your life będzie pracował w twoim życiu, in which He will cleanse you który się uczyści cię from the chains that Satan has placed in your life. od tych łańcuchów, które szatan nałożył na twoje życie. Chains Te łańcuchy, that keep you attached które cię trzymają to the principles of this world. do tych zasad tego świata. A Christian, Chrześcijanin it is someone to jest ktoś, who is not seeking to be as close as possible to the world to nie jest ktoś, kto próbuje być jak najbliżej tego świata and yet remain a Christian. i zostając również chrześcijaninem. No, a Christian Chrześcijanin needs to be someone to musi być ktoś, who is as distinct from the world, jest po prostu jak distinct, what do you mean? different, Jest inny niż ten świat. as the night is from the day. Tak jak noc od dnia. A Christian, Chrześcijanin it is someone to jest ktoś, who will live by the principles of God's który kingdom, będzie żył zasadami Bożego Królestwa. which were the principles To były właśnie zasady, that govern the life of Jesus. które rządziły życiem Jezusa. Amen? Amen. So sanctification, A więc uświęcenie it is just simply to jest po prostu the work of God in our lives, praca Boża w naszym życiu, taking us away from the world która zabiera nas od tego świata and creating within us i stwarza w nas that mind of Jesus. umysł Jezusa. How is it that we are sanctified? W jaki sposób my zostajemy uświęceni? This work can transform a human being Ta praca przemienia człowieka from being a criminal z kryminalisty, to become a loving human being. aby stał się kochającym człowiekiem. In Gdynia there is a man named Marek. Gdy jest człowiek, który nazywa się Marek. Marek spent 14 years in prison Marek spędził 14 lat w więzieniu. for a number of different crimes. Wiele różnych przestępstw. Among them abduction, Pomiędzy tym, wiecie, były ciężkie do oskarżenia. he was a criminal. Był kryminalistą. Pretty bad. Ale Pretty bad. bardzo zły. When he went to prison, Kiedy poszedł do więzienia, he met his worst enemy, on spotkał swojego największego wroga. also named Marek. Również Marka. But the second Marek Ale drugi Marek, had been converted in the prison. on się nawrócił w więzieniu. And he had given his life to I Jesus. on oddał swoje życie Jezusowi. And he became I stał się a man of God. człowiekiem Bożym. But he is in prison for life. Ale on jest w więzieniu na całe życie. Because he killed a person Dlatego, że on zamordował człowieka. and committed many other I crimes. popełnił jeszcze wiele innych przestępstw. So Marek A więc Marek, 2 and Marek 1 jeden i drugi, became friends in the jail. stali się przyjaciółmi w więzieniu. And Marek shared the gospel I Marek podzielił się z nim Ewangelią. with Marek 1. Z Markiem pierwszym. Marek accepted the gospel Marek zaakceptował Ewangelię and gave his life to Jesus i Christ. oddał serce Jezusowi. And for 14 years, Przez 14 lat he served the Lord inside the prison. on służył Bogu przez 14 lat w więzieniu. Eventually he came out. I on w końcu wyszedł. And his life was so transformed Jego życie tak się zmieniło, that the authorities could not believe how he had become so changed. że wiecie, przełożeni nie mogą zrozumieć, jak mogła taka zmiana zajść. One day he was in a court
Jednego dnia był w sądzie and the authorities were there, i sędziowie byli tam również. and Marek had not shared his experience yet as a testimony. I on jeszcze nie mówił, kim jest, nie świadczył o swoim nawróceniu. And the judge asked him, I ten sędzia zapytał, how is it that you are so different? dlaczego jesteś taki zmieniony? And that your life has been so transformed? I twoje życie tak się bardzo zmieniło. And there were psychologists and doctors, different authorities were there. Tam byli różni ludzie, psycholodzy, sędziowie, różni rodzaju, wiecie, ludzie. And the Lord impressed him that he had to share his I wtedy testimony. Pan przekonał go, że on powinien w tej chwili wyznać swoją wiarę. And he told them how God had changed him. I on wtedy im powiedział, jak Bóg go zmienił. How he had put people in his life. How How he had put people in his life. put, Put people. what do you mean put? Brought people to him. W jaki sposób on traktował ludzi w swoim życiu. And he shared how the love of God had completely changed him. I on powiedział, jak Bóg kompletnie go zmienił. He spoke for a long time. On mówił przez długi czas. And there was absolute silence in the room. I była kompletna cisza w tym pomieszczeniu. And at the end of his I testimony, na końcu tego świadczenia, the judge said to him, ten sędzia powiedział do niego, to była kobieta zresztą, we have nothing on you. Nie Your ma- case is finished. my nie mamy nic Tobie do zarzucenia, Twoja sprawa się zakończyła. Today, Marek Dzisiaj Marek, dedicated his life to save others. on dedykuje swoje życie, aby zbawiać i ratować innych. That's what God wants. Tego Bóg potrzebuje. He wants people On chce ludzi. that are so different to the norm of the world On chce ludzi, którzy są tak inni od tego świata, that the world will ask, że ten świat będzie pytał, why are you so different? dlaczego jesteś taki inny? What is there in your life Co jest w Twoim życiu? that's so special? Jest takie szczególne. It is that difference. Ta różnica, It is the character of Christ. to jest The character of Christ charakter Chrystusowy. that actually makes us attractive to those who are To lost. czyni, że jesteśmy tak atrakcyjni dla świata. Let us look at how God accomplishes the work of sanctification. Popatrzmy, jak Biblia pokazuje tą pracę uświęcenia. Ezekiel chapter 35, Księga Ezechiela, 35 rozdział. verses 25 to 31. Od 25 Ezechiel, 36, 36, 25 to 31. od 35, Read them slowly. 25 do 30, 25, 25 to 31. okej. I pokropię was czystą wodą i będziecie czyści od wszystkich waszych nieczystości, od wszystkich waszych bałwanów oczyszczę was. I dam wam serce nowe i ducha nowego dam do waszego wnętrza i usunę z waszego ciała serca kamienne, a dam wam serca mięsiste. Mojego ducha dam do waszego wnętrza i uczynię, że będziecie postępować według moich przykazań, moich praw, będziecie przestrzegać i wykonywać je. I będziecie mieszkać w ziemi, którą dałem waszym ojcom i będziecie moim ludem, a ja będę waszym Bogiem. I wybawię was od wszystkich waszych nieczystości. Sprawię, że zejdzie zboże i rozmnożę je, a nie dopuszczę do was głodu. Pomnożę owoc drzew i plony pól, abyście już nigdy nie musieli znosić hańby klęski głodowej wśród narodów. Wtedy wspomniecie o swoim złym postępowaniu i o swych czynach, które nie były dobre i będziecie się brzydzić samych siebie z powodu swoich win i swoich obrzydliwości. When you read those verses at first, Kiedy czytacie te teksty pierwszy raz, you may not realize możecie się nie zorientować, that they are actually describing the whole process że one tu opisują cały proces of the transformation of a human being. przemiany człowieka. God says, Bóg mówi, I'm going to wash you of your sins. ja Cię obmyję z Twoich grzechów. That is the forgiveness of our sins. To jest przebaczenie naszych grzechów. And then he says, Wtedy mówi, I'm going to take your heart ja wezmę Twoje serce and I'm going to give you a new i heart. dam Ci nowe serce. That is the new birth To experience. jest doświadczenie nowonarodzenia. I'm going to fill you with a new spirit, he Ja says. pełnię Cię nowym duchem, mówi. And that spirit I ten duch, will cause you to obey my commandments. on Cię przymusi, abyś wypełniał moje przykazania. That's the work of righteousness by faith.
to jest praca usprawiedliwienia z łaski. And then he says, I wtedy mówi, you will dwell safely in the land. ty będziesz mieszkał bezpiecznie na ziemi. In other words, Innymi słowy, the work of sanctification praca uświęcenia is done in a context of safety. jest zrobiona w takim klimacie bezpieczeństwa. If you are justified, Jeżeli jesteś usprawiedliwiony, if Christ is your Savior, jeżeli Chrystus jest Twoim Zbawicielem, if you have surrendered to jeżeli Him, poddałeś się Jemu, now you are dwelling teraz mieszkasz in safety w bezpieczeństwie and in assurance. i takim bezpiecznym czasie And it is in that context i w tym właśnie klimacie that the Lord does the rest of the work. Pan wykonuje tą końcową pracę. Then He says, Wtedy mówi, I will deliver you ja Cię wybawię from all your uncleanness. od wszystkich Twoich nieczystości. I will take out all the rubbish that is in your Ja life. wszystkie te śmieci zabiorę z Twojego życia. That is the work of To sanctification. jest praca uświęcająca. The complete purification To of jest, our to being. jest całe oczyszczenie naszej duszy. But I want you to notice Ale chciałbym, żebyście zauważyli, that it is God who does it in us. to Bóg czyni w nas. And He does it I On to czyni in a context of w assurance klimacie bezpieczeństwa, that we are His że my jesteśmy Jego, and He is a ours. On jest naszym. Can you see that? Czy widzicie to? Some people think, Niektórzy ludzie myślą, what happens co się stanie, if I'm not fully kiedy sanctified ja nie jestem całkowicie uświęcony and I die? i ja umrę? Am I lost? Jestem zgubiony. No! Nie. As long as you are covered by the righteousness of Christ, Jeżeli tak długo jak jesteś okryty sprawiedliwością Chrystusa, you are saved. jesteś zbawiony, You're in assurance. jesteś zabezpieczony. Your case with God is settled. Twoja sprawa z Bogiem jest w porządku. Your passport for heaven Wasz paszport do nieba is justification. jest usprawiedliwienie. Sanctification Uświęcenie. is God preparing you Bóg przygotowuje cię, to dwell in heaven, abyś mieszkał w niebie, to enjoy it, żebyś się radował, and not to feel strange in that place. abyś się nie czuł dziwnie w tym miejscu. Amen? Amen. And as long as we live, I tak długo jak żyjemy, God will always be perfecting us and changing us. Bóg będzie ciągle nas udoskonalał i zmieniał. I want you to notice Chciałbym, żebyście zauważyli, that it says that I will multiply your fruits. że ja rozmnożę Twoje owoce. And Christians, I chrześcijanie, we must produce fruits. my musimy produkować owoce. It is the character of Christ in us. To jest charakter Chrystusa w nas. Amen? Amen. So in the context of sanctification, A więc w tym klimacie usprawiedliwienia God begins to produce in us love, On produkuje w nas miłość, faith, wiarę, patience, cierpliwość, kindness, dobroć, temperance, temperament and so on and i on. tak dalej. It is To jest the work of sanctification praca uświęcenia, that produces an immense transformation in the human being. która jest taką transformacją całego naszego człowieczeństwa. And then verse 31 says I wtedy 31 wiersz mówi, that God will lead us że Bóg poprowadzi nas into an ever deepening surrender, repentance experience. Wtedy On nas poprowadzi do takiego głębszego repentance, to jest pokutowania. Friends, Przyjaciele, the closer you get to Jesus, im bliżej zbliżasz się do Jezusa, the filthier you will see yourself. tym grzeszniejszym się będziesz widział. And so the deeper your repentance, Wtedy będzie Twoja większa możliwość pokuty. though you have assurance Ale Ty masz zabezpieczenie of salvation, zbawienia. there will never be a time Nie będzie nigdy takiego czasu, when you will feel good in yourself kiedy będziesz czuł się dobrze z sobą and think, i myślał, whoa, I have made it. o, ja już dokonałem. I am super Christian. Jestem super chrześcijaninem. No, friends, Nie, przyjaciele. that is the clearest sign To jest taki czysty znak, that a person is far away from Jesus. że on jest daleko od Jezusa. Because Dlatego, że the work of the Spirit praca Ducha Świętego is to lead us prowadzi nas to deeper and deeper levels of repentance. do głębszego i głębszego poziomu pokuty. Some
A couple of weeks ago, Około 2 tygodni temu. I went for a walk in a park early in the morning. Szłem parkiem bardzo rano. And I was trying to understand why certain areas of my behavior Zastanawiałem się, dlaczego pewne części mojego zachowania were responding in ways that I didn't like. po prostu zachowuję się tak, jak ja nie lubię. And so as I was walking, I was talking to God. Kiedy szłem tak, to rozmawiałem z Bogiem. And the Lord began to take me back in my life I Bóg zaczął mi pokazywać brać mnie do tego mojego wcześniejszego życia. to the earliest memories of my life. Do momentu, kiedy pamiętałem coś ze swojego dzieciństwa. And began to show me I zaczął pokazywać mi things that had happened to me rzeczy, które się stały ze mną and things that I had done. i to, co ja uczyniłem. And began to reveal them. I zaczął mi objawiać to. First time in my life Pierwszy raz w życiu that I had become aware of these things. ja zdałem sobie sprawę z tych rzeczy. And so I began to forgive people Zacząłem przebaczać tym ludziom, and also to confess ale również wyznawać my failures. moje upadki. And it was about an hour that I did that walk. Trwało to około godziny, kiedy tak szedłem. And at the end of the walk, I na końcu tego spaceru I was light as a feather. byłem po prostu lekki jak piór. The Lord had led me into repentance Bóg poprowadził mnie do pokuty and confession. i wyznania. There will never be a time Nigdy nie będzie czasu, when you and I kiedy ty i ja will not need to repent. nie będziemy potrzebowali pokutować. Because the closer you become to Jesus, Dlatego im bliżej się zbliżycie do Jezusa, the deeper your views of yourself, tym głębszy tą świadomość siebie będziesz and miał, the more you will want to hide in Christ. tym bardziej będziesz się chciał schować za Jezusa. In you, W Tobie there's nothing, nie ma nic, but in Jesus, ale w Jezusie there's everything. jest wszystko. Amen? Amen. And the Christian I life chrześcijańskie życie is not about you. to ty nie jesteś centrum tego. The Christian life Chrześcijańskie życie is about Jesus. jest Jezus. Amen? Amen. The Christian life is about who? Chrześcijańskie życie jest kto? It's about Jesus. Tu chodzi o Jezusa. And sanctification A uświęcenie is the process by which to jest proces, przez który God leads us Bóg prowadzi nas, to hide ourselves abyśmy się schowali completely in Christ, całkowicie w Jezusie. so that I am not seen. Abym ja nie był widoczny, I become a transparent medium abym ja tylko był takim widocznym, through which people will see Jesus. przez którego będą ludzie widzieć Jezusa. And isn't that what we want? I czy tego my nie chcemy? Amen? Amen. That is the objective of sanctification. To jest cel uświęcenia. God will have a people Bóg będzie miał ludzi, who will reflect the image of Christ. którzy będą odbijali obraz Jezusa. And I long to be one of them. Ja tęsknię, aby być jednym z nich. Don't you? Czy nie wy, również nie wy? Nie wspieralibyście? Tak? Tak? Amen. Amen. The second way by which our sanctification takes place Druga, która uświęcenie po prostu prowadzi do uświęcenia, is described in Hebrews chapter 12, jest opisana w liście apostoła do Hebrajczyków. verses 2 and 3. Drugi i trzeci wiersz. 12. Verses 2 and 3. Rozdział 12. Drugi i trzeci wiersz. Patrząc na Jezusa, sprawcę i dokończyciela wiary, która zamiast doznać należytej mu radości, wycierpiał krzyż, nie patrząc na jego hańbę i usiadł na prawicy tronu Bożego. Czy to pomyślcie o tym, który od grzeszników zniósł tak wielkie sprzeciwy wobec siebie, abyście nie upadali na duchu utrudzeni. The first way which sanctification takes place W pierwszym miejscu uświęcenie zachodzi, is because God is working in us dlatego że Bóg pracuje w nas, to produce sanctification. aby wyprodukować uświęcenie. The second way Druga droga, in which sanctification works gdzie uświęcenie pracuje, is by us to jest przez nas, contemplating Jesus, gdzie będziemy rozmyślać o Jezusie, looking at Him, patrząc za Niego, abiding with Him, być w Nim, living our daily lives with Jesus. żyjąc
każdego dnia z Jezusem. Just notice at the Apostle John. Zauważcie apostoła Jana. When Jesus called him, Kiedy Jezus zawołał go, he was a rough fisherman. on był takim twardym tym rybakiem. And he had an evil temper. Wiecie, on miał taki zły temperament. They called him Oni nazywali go the son of the thunder. syn gromu. Oh man, that guy could get hot. Wiecie, on mógł być gorący czasami. When someone did not do what he wanted, Kiedy ktoś robił to, co on nie lubiał, John's face would go, jego twarz robiła się właśnie taka. fire from heaven. Niech ogień z nieba spuścić. Yes? Tak? Jesus never rebuked John, only once. Wiecie, Jezus nigdy nie rozstrofował Jana. Jedyny raz. He said to him, On powiedział mu, oh, you do not know of what spirit you are speaking. o, nie wiesz, jakiego ducha jesteś. But Jesus Ale Jezus, joined John to himself. on po prostu połączył się z Janem. And for 3.5 I years, przez 3,5 roku the ill-tempered John, the bad-tempered John, ta zła natura Jana saw Jesus. widziała Jezusa. Day by day, Każdego dnia. how he reacted when he was abused. Jak Jezus reagował, kiedy był obrażany. And then Calvary came, I wtedy Kalwaria przyszła. and he was converted. On nawrócił się. And how was John eventually called? I jak w końcu Jana nazwano? The apostle of love. Apostoł miłości. He came so close to Jesus On stał się tak bliski Jezusowi, that of all the apostles, że ze wszystkich apostołów he grabbed the aspect of the loving character of Christ on uchwycił aspekty miłości Jezusa more than any other. więcej niż wszyscy inni. His character was not transformed Jego charakter nie został przemieniony, because someone was daily telling him, you gotta change, you gotta change, you gotta dlatego change. że ktoś powiedział, ty musisz się zmienić, musisz się zmienić, musisz się zmienić. Or because he was constantly criticized. Albo był bez przerwy krytykowany. No, friends. Nie, przyjaciele. His change came Jego zmiana nastąpiła, because he dwelled with Jesus. dlatego że on mieszkał z Jezusem. And as he contemplated him, I kiedy on rozmyślał nad nim, he forgot about on himself zapomniał o sobie. and he longed to be like his I Savior. on pragnął być jak jego Zbawiciel. That is the only way To jest jedyna droga, in which you and I gdzie ty i ja will change. możesz się zmienić. Amen? Amen. The only way. Tylko jedyna ta droga. If the love of God does not change us, Jeżeli miłość Boga nie zmieni nas, nothing will. nic nie zmieni. Did you hear that? Czy słyszeliście? If the love of God does not change us, Jeżeli miłość Boża nie zmieni nas, nothing will. nic nie zmieni nas. And so, friends, the second step in A sanctification więc drugi stopień uświęcenia is that we need to look and contemplate Jesus as example że my musimy patrzeć się i kontemplować, rozmyślać nad przykładem Jezusa and copy it. i naśladować Go. Amen? Amen. The third way in which sanctification works in our lives Trzecia droga, w jaki sposób następuje uświęcenie w naszym życiu, is by learning to przez uczenie się, to trust Jesus ufać Jezusowi and to obey Him. i być posłusznym. Notice in the book of Hebrews chapter 3, W liście apostoła do Hebrajczyków 3 rozdział, verses 18 to 19. 18 i 19 wiersz, czytamy słowa takie. The apostle here is describing the experience of Israel Apostoł Paweł opisuje to doświadczenie Izraela and why they failed i dlaczego oni upadli to receive the promises. i nie otrzymali obietnicy. And then he speaks of the I church. wtedy on mówi o Kościele. A komu to przysiąg, że nie wejdą do poczynienia Jego, jeżeli nie tym, którzy byli nieposłuszni? Widzimy więc, że nie mogli wejść z powodu niewiary. Why is it that Israel could not enter the promised land? Dlaczego nie weszli do ziemi obiecanej? Because of two reasons. Z dwóch powodów. What were they? Jakie one były? Because they disobeyed God, Dlatego, że byli nieposłuszni Bogu. but they disobeyed Him Oni nie byli posłuszni, because they did not trust Him. dlatego, że oni nie ufali Mu. One is the fruit of the other. Jedno jest owocem drugiego. If you do not trust God, Jeżeli nie ufacie Bogu, you will not
obey Him. nie będziecie Mu posłuszni. And so it is absolutely essential I jest to absolutnie ważne, that we learn to live by faith. abyśmy nauczyli się żyć z wiary. Paul says, Paweł mówi, the just lives by faith. sprawiedliwy z wiary żyć będzie. And Paul says of himself, I Paweł mówi o sobie, I have been crucified with Christ. ja zostałem ukrzyżowany z Chrystusem. I no longer live, Ja więcej już nie żyję, but Christ lives in me. ale Chrystus we mnie żyje. And the life that now I live in the flesh, A życie moje, które ja żyję teraz w ciele, I live it by faith in ja Jesus. żyję wiarą w Jezusa. The sanctified life Te uświęcone życie is a life to jest życie of absolute trust in Christ. absolutnego zaufania w Chrystusie. But friends, Ale przyjaciele, none of us were born trusting. ale żaden z nas nie urodził się z zaufaniem. And therefore, Dlatego też God has given you a gift of faith. dał Bóg nam dar wiary. And through the experience of righteousness by faith, I poprzez doświadczenie usprawiedliwienia przez wiarę, the Spirit ten duch will develop that faith rozwinie tą wiarę, so that you learn to trust in your Savior abyście się nauczyli ufać Zbawicielowi under all we circumstances. wszystkich sytuacjach. And it is that trust, I te zaufanie, that faith, ta wiara that will empower you uzdolni cię to obey Christ być posłuszny Chrystusowi under whatever circumstances. w jakichkolwiek warunkach. Doesn't matter what happens. Niezależnie co się stanie. Amen? Amen. You cannot obey Nie możesz być posłuszny, unless you first believe. chyba że wpierw uwierzysz. True? Prawda? And so, friends, notice some of the promises that the Lord gives us regarding the work A więc zobaczmy na pewne obietnice, które są, jeśli chodzi o pracę in our lives. w naszym życiu. Philippians Filipian, 1, verse 6. pierwszy rozdział, 6 wiersz. Philippians 1, 6. Czytamy, mając tę pewność, że ten, który rozpoczął w nas dobre dzieło, będzie też je pełnił aż do dnia Chrystusa Jezusa. Did you notice what it says? Czy zauważyliście, co tu jest powiedziane? We need to have My confidence. musimy mieć pewność. What is confidence? Czym jest pewność? It's trust To jest zaufanie, that has matured. która jest dorosła. And Paul says, I Paweł mówi, you need to have confidence musisz mieć pewność, that God, że Bóg, who began in you the work, który rozpoczął w Tobie tą pracę, will finish it On zakończy ją, until the day Jesus comes. dopóki Jezus przyjdzie Chrystus. Amen? Amen. That's His To promise. jest Jego obietnica. That's God saying to To us Bóg mówi nam, when you think that you cannot make it, kiedy Ty myślisz, że tego nie zrobisz, when you've got your face on the mat, kiedy masz swoją twarz na podłóżce, when everything is going wrong in your spiritual life, kiedy wszystko jest źle w Twoim duchowym życiu. just simply believe Po prostu wiesz, that I am że ja still in charge of your spiritual experience. I'm still in charge of your spiritual experience. God. że Bóg ma kontrolę nad Twoim duchowym doświadczeniem. Friends, Przyjaciele, it is God to Bóg, who is in charge to On ma kontrolę of the process. tego procesu. Amen? Amen. Praise the Lord. Chwała Panu. Tak? Tak? Hallelujah. Halleluja. It's not me who is in charge of the To process. nie ja kontroluję ten proces. It is God. To Bóg. And if God is in A charge jeżeli Bóg ma kontrolę, and I trust Him, ja mam zaufanie w Nim, He will complete the work. On zakończy tą pracę. Amen? Amen. In the book of Colossians chapter 2 W liście apostoła do Kolosian tu and verse 10, i wiersz 10. Paul gives us an amazing promise. Paweł nam mówi, tutaj daje nam niesamowitą obietnicę. Kolosian? Yes, 2:10. Drugi rozdział, 10 wiersz. I macie pełnię w Nim. On jest głową wszelkiej nadziemskiej władzy i zwierzchności. Did you notice what it says? Zauważyliście, o czym tu jest mowa? We are complete in Christ. My jesteśmy kompletni w Chrystusie. What does that mean? Co to znaczy? That doesn't matter how far away you are from perfection, Niezależnie jak daleko jesteś od doskonałości, you are always complete in Jesus. zawsze jesteś pełny w Jezusie. Amen? Doesn't matter how weaknesses you are battling with. Niezależnie jak walczysz z swoimi słabościami. If you trust in Christ, Jeżeli ufasz Chrystusowi, you are complete in Him. jesteś zupełny w Chrystusie. You lack nothing. Nie potrzebujesz nic.
You are absolutely perfect Jesteś doskonały in God's w eyes. oczach Bożych. And that's what counts. I to się liczy. What God thinks of you. Co Bóg o Tobie myśli. Amen? Amen. So as we enter into the life of Kiedy Jesus wchodzimy w życie Jezusa and we begin to grow in His i likeness, zaczynamy rosnąć na Jego podobieństwo, we are never short of the mark. my nigdy nie jesteśmy za krótcy albo nie dosięgnęliśmy tego celu. Why? Dlaczego? Because we are always complete in Jesus. Dlatego, że my zawsze jesteśmy skompletowani albo doskonali w Jezusie. Christ is my assurance. Jest moim zabezpieczeniem. Amen? Amen. Amen. Chwała Panu. Amen. Praise God. Chwała Panu. So many Christians live constantly in fear of being lost. Wiecie, wielu chrześcijan żyje w takim strachu, że będą zgubieni. When we should always rejoice in our salvation. A gdzie właśnie powinniśmy się cieszyć, że mamy zbawienie. Amen? Amen. I have talked to Christians. Ja mówię do chrześcijan, They've been in the church for a lifetime. oni byli w Kościele przez całe życie. And the day comes when they are dying. I przychodzą dni, kiedy umierają. And they do not know if they have salvation. I oni nie wiedzą, czy mają zbawienie. A lifetime in the church. Całe życie w Kościele. And they haven't learned the basic things of the Christian I experience. nauczyli się tych podstawowych doświadczeń chrześcijanina. Which is Christ in you. To jest to, że Chrystus jest w Tobie. Is the hope of glory. Jest to nadzieja chwały. If you are trusting Jeżeli Christ. ufasz Chrystusowi, If your faith is in Him. jeżeli Twoja wiara jest w Nim, You are complete. jesteś zupełny. God Bóg sees you. widzi Cię. Perfect. Doskonały. Man. That gives me the desire of dancing. Wiecie, to stwarza we mnie pragnienie tańca. Sanctification Usprawiedliwienie. is not Uświęcenie, is not trying to prove God to nie jest to, aby chcieć udowodnić Bogu, that you deserve to enter heaven. że Ty zasługujesz wejść do nieba. Sanctification Uświęcenie. is God saying to you, Bóg Ci mówi wtedy, you are a citizen of heaven. jesteś obywatelem nieba. Therefore, I have to prepare you. Dlatego ja Ci przygotuję do tego. You've got the tickets. Masz bilet, You've got the passport. masz paszport, All you gotta do to jedynie co potrzebujesz zrobić, is to learn not to wrinkle your clothes do tego, aby się pobrudził swojego ubrania and not to stain them. i prawda nie zniszczył je. That's what God is doing. To Bóg czyni właśnie. That is To sanctification. jest uświęcenie. Amen. Amen. And then, friends, in the process of trusting the Lord, I w tym procesie zaufania Bogu, we need to learn to obey Him. aby się nauczyć być posłuszny Jemu. Our heart Nasze serce is naturally disobedient. jest w naturalny sposób nieposłuszne. And for 20, 30, 40 years, Przez 20, 30, 40 lat you have developed habits of disobedience. wyrabiacie w sobie taki zwyczaj albo nawyk posłuszeństwa. Now God has given you a new heart. Teraz Bóg Ci daje nowe serce. This is an obedient heart. To jest posłuszne serce. But it's gonna fight against your habits. Ale one będzie walczyło z Waszymi przyzwyczajeniami. And so through A sanctification, więc poprzez uświęcenie the Lord will teach you how to obey Pan nauczy Cię, jak być posłusznym under all circumstances. we wszystkich sytuacjach. Doesn't matter how hard it is. Niezależnie jak ciężko jest. In the Christian's mouth, W chrześcijańskich ustach there will not be an excuse for nie disobedience. będzie usprawiedliwienia dlatego, że był nieposłuszny. There will not be ifs or Nie buts. będzie jeżeli albo, For our heart dlatego że nasze serce is in harmony with the heart of Jesus. jest w harmonii z z sercem Jezusa. And our longing I nasze pragnienie is to obey the commandments of God perfectly. jest posłuszeństwo zakonowi Bożemu doskonale. So that we no longer offend Him. Dlatego, żebyśmy więcej Go nie obrażali. So that we no longer Abyśmy więcej sin against Him. nie grzeszyli przeciwko Niemu. All His commandments, Wszystkie Jego przykazania. but especially Szczególnie the 10 commandments 10 przykazań. as they are written in His law. Jak jest to zapisane w Jego prawie. Including Łącznie the commandment regarding the Sabbath. przekazania, które mówi o sobocie. When the heart is no longer in rebellion, Kiedy serce już nie jest więcej
w rebelii, whatever the Lord says cokolwiek Bóg mówi, is what I will long to do. ja będę pragnął to czynić. The clearest sign of conversion Najbardziej przejrzystym znakiem nawrócenia is to obedience. jest posłuszeństwo. Amen. Amen. If a person claims to be converted, Wiecie, jeżeli osoba mówi, uważa się, że jest nawrócona, but delights in disobedience, ale kocha być nieposłuszna, you can know możecie wiedzieć, that that person że ta osoba is not converted. nie jest nawrócona. The clearest sign of conversion Najbardziej przejrzystym znakiem nawrócenia is to obedience. jest posłuszeństwo. That is the product To jest produkt of faith wiary, working by love to God. która pracuje przez miłość dla Boga. Amen. Amen. How much do you love God? Jak bardzo kochasz Boga? How much do you love Jesus? Jak bardzo kochasz Jezusa? Is it your longing to be like Him? Czy masz takie pragnienie być podobny Jemu? It is mine. To jest moje pragnienie. It is painful Jest to bolesny proces. to see how defective I am Jak bardzo jestem niedoskonały. and how much I hurt my Father. Jak bardzo ja ranię mojego Ojca. So it is the longing of my life Jest to moje pragnienie mojego życia, to be completely hiding in Jesus, aby się kompletnie schować za Jezusa. so that I will not offend Him anymore. Abym Go już więcej nie obrażał. Amen. Amen. And dear friends, in Ephesians chapter 4, verse 15, W liście apostoła do Efezjan Paul gives us a beautiful description of sanctification. apostoł Paweł mówi nam cudowny obraz uświęcenia. Chapter 4, verse 15. 4 rozdział 15 wiersz lista apostoła do Efezjan. Lecz abyś będąc szczerymi w miłości wzrastali pod każdym względem w Niego, który jest głową Chrystusa. Did you notice the word that Paul uses Zauważyliście słowa, które apostoł Paweł używa tutaj, to talk about sanctification? który mówi o uświęceniu. He uses the word growth. Tu używa słowa wzrastali. He says that we are to grow into Jesus. Tu używa słowa, że my powinniśmy wzrość w Jezusa. In other words, Innymi słowy, sanctification uświęcenie, is not something instantaneous. które dzieje się natychmiast. It's not something. To nie jest coś, That's it. I am a Christian. I'm not having any more issues in my life. o jestem chrześcijaninem, już nie mam żadnych problemów w moim życiu. By faith, Przez wiarę you can accept możesz akceptować, the fact that God sees you that way. że Bóg Cię widzi w ten sposób. But like a baby Ale jak dziecko, who's newly born, które się teraz urodziło, or a plant albo taka roślinka, that has just sprouted, która dopiero wykiełkowała, now teraz we need to grow into Christ. potrzebujemy wzrastać w podobieństwo Jezusa. And as long as we grow, I tak długo jak rośniemy, as long as we're alive, tak długo jak żyjemy, we will be growing into Jesus. będziemy wzrastać na podobieństwo Jezusa. And throughout I eternity, przez całą naszą wieczność we will be growing into Jesus. będziemy wzrastać w Jezusie. Perfection Doskonałość is not a state of being, to nie jest jakiś poziom, który możemy dojść do czegoś. because that little plant Dlatego, że mała roślinka or the little baby, albo małe dziecko it's perfect jest in doskonałe its position. w tym kształcie, w którym jest. W tym But momencie. when the plant comes this way, Ale kiedy ta roślina jest taka, it's still perfect. ona jest doskonała. Tak? Tak? And as it grows, I kiedy rośnie, it is always ona jest perfect. zawsze doskonała. But it is growing in maturity. Ale ona dorasta do dojrzałości. And one of the signs of maturity I jeden ze znaków tej dojrzałości is the fruits of the tree. to są owoce tego drzewa. Tak? Tak? But the tree begins to bear fruit. Ale kiedy te drzewo zaczyna wydawać owoce, It doesn't mean that it doesn't have to grow anymore. to nie znaczy, że one nie ma wzrastać dalej. The tree will continue to grow One dalej będzie rosło. as long as it lives. Tak długo jak będzie żyło. And that the Bible says, I to Biblia mówi, my we are like trees jesteśmy jak drzewa, planted by the rivers of water. zasadzone nad wodami. Amen?
Amen. Like trees. Jak drzewa. As long as we live, Tak długo jak żyjemy, we will keep growing będziemy rośli. in the likeness of Jesus, Na podobieństwo Jezusa. but always perfect, Ale zawsze doskonali. because we are covered in Christ. Dlatego, że jesteśmy przykryci Chrystusem. Oh, friends, Przyjaciele, I met a young man ja spotkałem młodego człowieka, from Lebanese background. który miał pochodzenie libańskie, He was a criminal. był kryminalistą. He used to delight in break people's fingers. Wiecie, on rozkoszował się łamać ludziom palce. About that big Tak wielki and fat. i wielki, gruby. We used to call him Chanchito Bonito. Nazywał się Chanchito Bonito. That means To znaczy nice pig. przyjemna świnka. But it's a nice way of saying it in Spanish. Wiecie, to bardzo ładnie brzmi w hiszpańskim języku. He came to our meetings On zaczął przychodzić na nasze spotkania and he was converted. i nawrócił się. Completely converted. Całkowicie. One day he was coming to the meetings Jednego dnia szedł na spotkanie. and two African guys come out at him with knives. Wiecie, dwóch Afrykańczyków stanęło mu na drodze z nożem. Give us your money. Daj nam pieniądze. And at first, Wiecie, w pierwszym momencie his natural reaction, jego naturalna reakcja była: aha, a fight. o, teraz będziemy bić. He could have flattened them. Wiecie, on mógłby ich pobić. But then the Spirit of the Lord worked in his heart. Ale Duch Święty pracował w jego sercu. So he got his wallet, On wyciągnął opened portfel, it, otworzył and gave them the money. i dał im pieniądze. The guys were going to run. Te chłopcy zaczęli uciekać. I said, wait. Ale poczekajcie. I've got more money here. Mam jeszcze trochę tutaj. And he gave them the money. I dał im te pieniądze. The guys took the money and Oni looked at wzięli, him. patrzą. And then he says, God bless you. Niech Pan Bóg was błogosławi. I couldn't believe it. Nie mogli uwierzyć. They walked away like this, looking at him. Poszli patrząc się w tym, co się dzieje. And the life of that young man I życie tego młodego człowieka was completely transformed. kompletnie się zmieniło. Eventually he met a girl in church, On spotkał dziewczynę w kościele, got married, ożenił się and today he is studying to be a naturopath. i on dzisiaj uczy się, aby być naturopatą. And he has shared the gospel with all his criminal friends. I on teraz dzieli się Ewangelią z swoimi przyjaciółmi, tymi kryminalistami. They became amazed Wiecie, oni są zdumieni, how changed he was. jak on się zmienił. He was no longer drinking On więcej nie pije, or using drugs. nie używa narkotyków, He was not going away with prostitutes. on nie idzie więcej z prostytutkami, He was not beating up people. on nie bije więcej ludzi. His life became a model to his friends. Jego życie stało się modelem, przykładem dla przyjaciół jego. Why? Dlaczego? Because now Jesus was dwelling in his heart. Dlatego, że teraz Jezus mieszka w jego sercu. And immediately I natychmiast the process of sanctification began. proces uświęcenia rozpoczął. The transformation of the character Zmiana charakteru into the likeness of na Jesus. podobieństwo Jezusa. Amen? Amen. What an awesome Christian life we can have. Co za niesamowite życie chrześcijańskie możemy mieć. We are living Żyjemy and we are changing. i zmieniamy się. And as long as we live, Tak długo jak żyjemy, we are getting more and more ready stajemy się więcej i więcej gotowi for the advent of our na Savior. przyjście naszego Zbawiciela. But if I die today, A jeżeli umrę dzisiaj, I can lay my head in the pillow mogę położyć swoją głowę na poduszkę and say, i powiedzieć, I know Ja wiem. in whom I believe. komu uwierzyłem. Amen. Therefore, I can have assurance. Dlatego ja mam pewność. Amen? Amen. Never Nigdy. without assurance. Never Nie. without assurance. Ale Never without assurance. Without. Nigdy nie podważając tego bezpieczeństwa. Never in fear. Nigdy w strachu. Because Christ Dlatego, że Chrystus is my Savior. jest moim Zbawicielem. God Bóg is my daddy. jest moim tatą. And I believe in Him Ja wierzę w Niego and I obey Him. i ja jestem posłuszny Jemu. My love Moja miłość belongs to Him. należy do Niego. I am completely His. Ja jestem całkowicie Jego. Why should I fear? Dlaczego ja mam się bać? Amen? Amen. Why should we fear? Dlaczego mamy się bać? Friends, the life of a Christian Przyjaciele, życie chrześcijanina in every sense of the word w każdym sensie tego znaczenia needs to be different powinno być inne to the life of those who live without Christ. od tych ludzi, którzy żyją bez Chrystusa. What we dress, Jak my się ubieramy, what we watch, co my oglądamy, the way we talk, w jaki sposób mówimy, the way we read, w
co czytamy? Every aspect of the life, Każdy aspekt naszego życia. Jesus wants to change it into His life. Jezus chce zmienić na swoje podobieństwo. Even what we drink and what we eat, Nawet to, co my jemy, co pijemy, the Lord will change it Bóg zmieni to. so that we will become Abyśmy się stali an object lesson taką przykładną lekcją to those who do not know Jesus. dla tych, którzy nie znają Jezusa. But God wants to make you happy, Ale Bóg chce uczynić was szczęśliwymi, joyful, radosnymi, peaceful. spokojnymi. He wants to fill your life On chce wypełnić wasze życie with forgiveness przebaczeniem, so that you are no longer bitter abyście nie byli więcej zgorzkniali and you love everyone. i kochali wszystkich. You are no longer worried about human Nie possessions, będziecie się martwić więcej o jakieś własności, but you live for a greater ale reality. będziecie żyli w tej większej wyobraźni. You will become Staniecie się an example przykładem, of what it means to be a citizen co to znaczy być obywatelem of God's kingdom. Bożego Królestwa. Desmond Doss Desmond Doss was an American Adventist był to amerykański adwentysta. who was conscripted to the army during the Second World On War. został powołany do wojska podczas II wojny światowej. But he decided Ale on zdecydował, that he would kill no one, że on nie zabije nikogo, so that he would bear no a arms. więc nie będzie nosił broni. And so he went into the army, A więc poszedł do wojska. and he applied to be a medic in the army. I on poprosił, aby być sanitariuszem. But there was no assurance that he would be a medic, Ale nie było pewności, że on będzie tam. so he had to go through normal military training. A więc on musiał przejść przez normalne ćwiczenia wojskowe. And there was no way I nie było możliwości, that would force him to use or carry a gun. aby on nosił i używał karabinu. He was the center of ridicule. Jego wyśmiewali. All his mates used to treat him like dirt and laugh about him. Wszyscy jego koledzy śmiali się z tego i po prostu był takim przedmiotem kpin. He wanted to serve his country, On chciał służyć swojemu krajowi. but he was not going to break the commandments of God. Ale on nie chciał złamać przykazań Bożych. And he stood faithful against all of Americans' army. I on sprzeciwił się, albo stał, wiecie, wbrew wszelkim rozkazom armii. Eventually, W końcu he became a medic. stał się w końcu tym sanitariuszem. And with his battalion, I z jego batalionem they went to fight in the South Pacific War. oni poszli na wojnę na południowym Pacyfiku. And he became I stał się on the hero of every soldier, bohaterem wojennym. because he saved many of them. Dlatego, że on prawda, zbawił wielu, wyratował wielu. When they were wounded, Kiedy byli rannymi, Desmond would sacrifice his own life on poświęcał swoje własne życie. and go in the middle of the battle I on szedł, kiedy była bitwa. and take his friends that used to laugh about him Wiecie, i on, prawda, wyciągał przyjaciół, którzy wcześniej śmiali się z niego. and take them back to, the tents where he would look after I them. on, prawda, wyciągał ich do namiotu, gdzie mógł dbać o nich. One day, Jednego dnia, more than half of the battalion prawie połowa batalionu lay wounded on top of a ridge. leżała ranna na pewnym wzgórzu. The Japanese were discharging against them everything they had. Wiecie, Japończycy po prostu oszczeliwali ich cały czas. As the shadows of the night came, Kiedyś przyszedł wieczór, Desmond was the only man willing to go into the place of war. Desmond był jedynym człowiekiem, który chciał iść tam właśnie w tą stronę. And all night, I całą noc he worked unceasingly, on pracował bez ustanku, rescuing his friends ratując swoich przyjaciół. and even bandaging his enemies. I nawet bandażował swoich nieprzyjaciół. They found Japanese men On znalazł jamańskiego who człowieka, were wounded, który był ranny, wrapped around with American bandage. który był bandażowany tym amerykańskim bandażem. Desmond Doss Desmond Doss. was there to save life, On tam był, aby go ratować. and he did. I on to zrobił. One day, Jednego dnia, command center gave the ultimatum to the army jednego dnia komendant przyszedł rozkaz, to advance at whatever cost. żeby ruszyć do przodu za wszelką cenę. And the battalion
I ten batalion said, powiedział, we will only go if Desmond goes with us. ten dowódca batalionu powiedział, my tylko ruszymy, jeżeli Desmond pójdzie z nami. But it was the Sabbath, Ale to była sobota. Desmond day of rest. To był dzień odpoczynku Desmonda. He was praying and reading his Bible in On his modlił tent. się i czytał Słowo Boże. The general came Generał przyszedł, and he said, Desmond, on powiedział, Desmond, would you go with the battalion? czy chciałbyś pójść z batalionem? He said, On powiedział, would you wait half an hour czy poczekacie pół godziny? so I finish doing my worship? Ja skończę moje nabożeństwo. The whole of the American army Cała armia amerykańska waited half an hour czekała pół godziny for Desmond. na Desmonda. Why? Dlaczego? Because Desmond Dlatego, że Desmond, has stood on the side of God. dlatego, że on stał po stronie Bożej. He trusted in his God On ufał swojemu Bogu. and he was willing to obey him I on był gotów być posłuszny in Jemu. spite of ridicule, Bez względu na wyśmiewanie. even death threats. Nawet groźby śmierci. At the end of the war, Na końcu wojny Desmond Doss Desmond Doss was awarded the highest hero medals dostał wyróżnienie orderu bohatera. ever awarded to any soldier. Największym oznaczeniem jakikolwiek żołnierz amerykański mógł mieć. Why? Dlaczego? Because his life Dlatego, was że, different. dlatego, że jego życie było inne. His life Jego życie was ruled by the principles of heaven. było kierowane zasadami nieba. He shared in the life of Jesus. On po prostu dzielił się miłością Jezusa. Dear friends, Przyjaciele, God wants you to be different, Bóg chce, abyś był inny. completely different. Kompletnie inny. But He doesn't want you to be different because you decided. Ale On nie chce, żebyś był inny, dlatego że Ty zdecydowałeś. But He wants you to be different Ale On chce, żebyś był inny, because Jesus dwells in you. dlatego że Jezus mieszka w Tobie. Amen. Amen. Listen to Ziggy's song. Posłuchajcie teraz pieśni. Liczę na Ciebie, Ojcze, liczę na miłość Twą. Liczę na Ciebie, Ojcze, na Twą ojcowską dłoń. Liczę na Ciebie, Ojcze, liczę na każdy dzień. Liczę na Ciebie, ufam Tobie i nie zawiodę się. Liczę na Ciebie, ufam Tobie i nie zawiodę się. Dziś dobrze wiem, kim jestem, pyłkiem i liściem na wietrze. I wiem, kim jesteś, Ty wielki Boże, więc wołam w dzień i w noc. Liczę na Ciebie, Ojcze, liczę na miłość Twą. Liczę na Ciebie, Ojcze, na Twą ojcowską dłoń. Liczę na Ciebie, Ojcze, liczę na każdy dzień. Liczę na Ciebie, ufam Tobie i nie zawiodę się. Liczę na Ciebie, ufam Tobie i nie zawiodę się. Chciałbym jak ta iskierka świat cały z Tobą zapalić. Chciałbym swym sercem dosięgnąć nieba, więc wołam w dzień i w noc. Liczę na Ciebie, Ojcze, liczę na miłość Twą. Liczę na Ciebie, Ojcze, na Twą ojcowską dłoń. Liczę na Ciebie, Ojcze, liczę na każdy dzień. Liczę na Ciebie, ufam Tobie i nie zawiodę się. Liczę na Ciebie,
Tonight, Dzisiaj wieczorem, if you would like to have the life of Jesus, jeżeli chcecie mieć życie Jezusa, if you would like to say to the Lord, Lord, I want you to work the work of sanctification in my life. jeżeli chcesz, Panie, pracować i osiągnąć uświęcenie w moim życiu, Make me like Jesus. uczyń mnie jak Jezus. If you want to give him the authority to do it, Jeżeli dacie mu autorytet, aby to uczynił and you choose to trust him i wybierzecie zaufać mu and to obey him, i być posłuszny Jemu and to remain with him whatever path he takes you, i pozostać z Nim w jakiejkolwiek sytuacji i drodze On to uczyni, so that he will purify you and cleanse you. aby Cię On oczyścił i wybielił. If it is your desire Jeżeli to jest Twoim pragnieniem, to be as far from the world żebyś był daleko od świata, as the north is from the jak south, północ od północy, północ od południa, would you stand where you are, czy chciałbyś powstać tam, gdzie jesteś, that we may pray together? abyśmy się modlili razem. God bless you. Niech Pan Was błogosławi.